Salu, salu, koman i lé zordi ? Kari kamaron. Ah bon ? Pou kisa ? Kanal Austral. Koman banna i amont in pé le kuisto, kuisto de lané, kuisto du sièk, sé moin, sé pa dot. Alor, zordi, mi sa fé kari kamaron. Apré, mi sa donn in moun. Si la fé, ma di le non le moun. Alor, le kamaron lé la. Le kamaron lé la. Fine nétoiyé tout, in. Fine nétoiyé. Kamaron gri. Prépar ali la. Marmit antrinn shofé. La marmit antrinn shofé. É la, la, mi mèt mon luil. Mi sa mèt de luil. Mi sa mèt de luil. Mèt de luil. Mèt de luil. La. Mèt de luil. Apré, mi lès le luil shofé. Mi lès le luil shofé. Koman ? Kan li lé an tanpératir, mi larg le bann zafèr dedan, le bann zingrédian i fo, é le kamaron, é le zafèr sora konmsa. Zot va oir. Suiv amoin. Gard, amoin toultan kan mi gard mon luil si lé sho la, mi mèt mon min konmsa dedan. Ou oi ? Gard, avan sété la, ou oi mon min la. Ou oi ? Mon min lé konmsa dedan. La. La, mi san ali, moin, la. É la, mi sa la gingn in ti pé d'afèr. Voilà. Mi rouzi mon kamaron. Mi sa rouzi in pé mon kamaron. Atann. Zot i oi. Zot i oi la. Zot i antann ali shanté la. Li fé tcha. Kan la larg dedan, li fé tcha. Hey, hey. Ah bon. Nétoy, nétoy ali. Apré, la mèt in pé roz, in. Gard. Le moun i èm pa konm i koné marmit. Roz. Bon, zot la vi. Apré, kan fini roz koman la, moin mi tir. Mi tir ali dedan koman. Zis le tan la gingn in ti pé de luil. Atann, mon zot i gèt sa. Sé pa tout demoun i fé parèy, in. Zot lé dakor avèk moin ? Sé pa tout demoun i fé parèy. Sa la, sa la. In moun sa manz sa. Mé in moun sa manz sa. In moun ke tout demoun i koné. Sa, in moun sa manz sa, ou koné sé ki ? Sé Chloé, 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 Chloé. Zot i koné Chloé, sa ? Chloé, fi Jean-Claude Coindin. Ah bon ? Bon, zafèr fini, ma fini tourné koman. La, mi la mon zoignon, sa fé mon afèr, moin. Voilà mon zoignon. J'ai lâché mes oignons. Je les laisse suer, lès ali bien afèr. Apré sa, mi tourn, la mi tourn. Ah. Mi lès ali. Ah. Mi lès ali pran in pé la tanpératir. Kamarad kamaron, kamarad kamaron, tu sais kosa la antrinn fé kui atèr la ? Kamarad kamaron, kamaron dan marmit, ouais, big up Kanal Austral. Ah bon, la mi sa larg in not zafèr. Mi sa larg in pé zépis. Adan nana lay, zinzanm, dé grin piman. Alor, zafèr i prépar an avans, konmsa i sa pli vit, in. Mi trouv in pé zafèr si on bien. sèl marmit. Voilà, in ti pé difon konmsa. An mod zoli mèm. Gard dan mon tèt kosa i marké. Ah bon. Voilà sa, an fas i di ah bon, dan do osi i di ah bon. Konmsa sa. La, mi lès ali, la fé in ti pé, mi sa mèt in pé, é koman safran dedan. Ou koné, si ou mèt pa safran dan in kari poison, dan koman, in afèr sos in kamaron, in afèr, voilà. I vé dir ke lo kari sora pa tro sa, in. In ti pé safran. Mèt 10 dégré. Voilà. Atansion mon zay. Kamarad kamaron. Kamarad kamaron. Ti sé kosa moin lé antrin fé kui zordi. Kamarad kamaron. Pou kisa ou sa fé sa ? Ah bon. Mi éspèr Chloé va trouv sa bon. La. Apré, mi larg dé fèy koman dedan, sa koné kosa i lé. Fèy katrépis. Atann mon zay. Apré mi larg tomat. Atann mon zay. La mi lès mon zépis é ma fine mèt de sèl tout dedan. Ma fine mèt de sèl tout dedan. La mi lès ali suiyé, mi lès ali bien transpiré, bien afèr. Apré mi larg kamaron dedan. Ah bon. Mi kouv ali. Mèt son boukliyé. Konmsa li gard la shalèr. Ti sé kosa zordi mi sava fé kui. Kamaron pou manzé. Kamaron sa lé bon. Ah bon, big up Kanal Austral. Alor, in ti big up a tout le moun ke mi koné. Bann demoun i rogard Kanal Austral. Tiens bon ansanm. É bann kuizinié Kanal Austral. Toto, big up aou. É osi, big up a Christian, Christian Malo. É Calix, big up aou. Bernard, Sinan Barom. Patrick Cavane. É apré, néna tout sa, tout bann lékip laba. Néna osi, té, moin la, mi oubli son non. Té, mi oubli son non, moin, in. Pason, é Shivadji, Jean-Claude, Julie, tout demoun i vien Kanal Austral. Big up azot. É la, le tan mi koz la, le tan mi koz, mi lès ali, le tan li la fé son travay. Le tomat bien mélanzé avèk le bann zafèr. Apré, mi larg mon afèr dedan. Ah, le zafèr apré. Alor, rogard in kou lo marmit koman i lé, pou oir si néna dé zaméliorasion o nivo dé zépis, la shalèr é kuison. Mé bon, nou look. Voilà. Mèrsi. Ou voi sa la ? Lès le fé konmsa, li anfé bien. Li koz pa tro for parske apré demoun i kri. In ti instan nou rovien, in ti instan nou rovien pou gardé. Ah bon, big up Kanal Austral toultan. Wé ! É, koné in afèr zot, Kanal Austral, lé mazistral. Wé ! Ah bon. Wopé ! Me revoilà. Dékouv marmit pou mont azot andan. Lé zafèr la bien suiyé, in. Le tomat la bien suiyé. É ou voi, lé zoli. Lé tro zoli. Ah bon. Ah. La, kan la fine ariv koman la ? Kan nou voi la fine ariv zoli koman la. Bon. La, mi sa larg lo kamaron ke ma fé rovni talèr la, mi sa larg dedan, moin. La. Ali sa fé la diférans. Voi sa la. Ali sa fé tout la. Ali sa fé son dantèl la. Ali sa fé son, gard sa. Mèt de pré, mont ala de pré, mont ala de pré. La, mi sa kouv ali, in. Mi sa kouv ali. Ou antann ali shanté, sa, ou antann ali shanté la ? In. Kamaron, wé ! Kanal Austral, wé ! Ah bon. La, mi mèt ali konmsa. Lès ali lo tan rol nafèr in pé. Apré, mi arvien pou li, nou vien louké. Nou na ankor in ti zafèr pou azout dedan. Lé zès de konbava. Sa va oir. A plis dan lo bis. A talèr. Ah bon. Re, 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 re. Bon, lézami, la mi dékouv ali, in. Lo zafèr la fini fé son, lé an sos. Lé an sos. Ah bon. La, ou voi sa la ? Ah. Ah bon, koman sa ou voi ali sa la ? Mèt pli pré, mèt pli pré. La, koman sa ou voi sa, sa la ? Mèt plis dési, mèt plis dési, mèt plis dési. La, koman sa ou voi sa, sa la ? Lo zafèr lé pointos. Lé gayar mèm. Chloé, la, ou sa bien manz sa la, Chloé. Ah bon. Alor, mi fé tourn ankor in ti zing, apré la. La, pou tèrmine ali. Normalman, la, li lé bon, li la, in. La, li lé bon, li fine gingn son dégré, li na la sos, li na tout. É kom mi tèrmine ali konmsa la, zot i koné kosa mi fé ? La maji. La maji di kuizinié. Gard amoin, la maji. La maji di kuizinié. Zès de konbava. Voilà, le zès de konbava. Sé bon. É la, mi sa mèt ali dedan. Apré, mi tourn dé kou. Apré, mi tinn dofé. In, gard sa. Oh, mon doi lé prop, in, mon doi lé prop, in. La. Atann, mon zay. Mé pa bonpé, mé 10 dégré, in. Ah. La mi tourn ali. La. Mi fé koy marmit la, moin. É la, mi sa mèt son rob si li. Mi sa kouv ali. La, sé dé ti minit, apré mi tinn ali. La, dé ti minit, apré mi tinn ali. Mi kontinié. One, two, three, four, five, six, seven. One, win, win, one, win, one. Zot la vi koman moin lé bandé an anglé. Alor, big up toujour Kanal Austral, in ti bonsoir, in ti big up a Mami Charlette, in ti big up a tout le monde ke lé pa bien. Ouais, mi souèt azot de bonne convalescence, é Mami Charlette, é ke ou rovien voir demoun Kanal Austral, voir tout demoun, parske néna bonpé demoun i atann aou. Ah bon, é ma pa soi aou, kas pa la tèt ou. É nou rotourn ankor in ti kou, parske la ma di, mi di pa tro lontan avèk le konbava, le ti zès konbava la. É la, lo zafèr lé bon pou étinn la. La, mont azot in dèrnié kou, apré mi kouv ali. Voilà. La. La, la, li dos. La. Zot la vi sa la ? Zoli, pa zoli ? Lé zoli, lé pa zoli ? Di amoin zot. É, Chloé, aou mèt dori o fé, in, lé bon ? Li vien pou li, in. Ah bon. Ala, tinn dofé, mi kouv ali, mi tinn dofé. La. É zot la vi in afèr ? Ma pa gouté. Ma pa gout lo kari, ma pa gout rien. Mi lès Chloé va dir azot si lé bon, lé pa bon. Lé bon ? Chloé, sé la fiy de mésyé Jean-Claude Coindin. É li va dir azot tout. Big up azot, big up Kanal Austral, big up tout demoun. É bonne soirée azot. Na artrouvé. Ah bon ? Ouais.